Egati y'abanainchi korwa ase okohurunya bionsi ime y'ewodi ya Gesima nigo besokiri na kwemurunganeria enchera chipara chi'ecounty chikorosigwa ase ayio egento babere bakomochia oborai bw'omo MCA omosike Ken Atuti Nyameinwa na kogania eng'ana eyio gosegasegerwa ase oboime. Ase ensemo yende nigo babeire bakoerera igoro y'emechando eri bagwetera anene ase okoborwa gw'estima gesa Kenya enyore obosibore Egento bono babeire bakogania omojumbe bw'orogongo orwo, omosike Clive Gisairo, gose gasegere eng'ana eyio eri banyore oborabu. Polycarp Okara otwariganeirie oroboti orwo. Bamenye abaiga korwa ase ekenyoro eke iga kemanyekanete buna Soko Huru mokwerero ime ye chinsemo chiga chia Nyabiosi echi chigotoka ase chinsemo echi iga chia ewadi ya Gesima ebunge ya Bogitutu bw'Amasaba. Ase entundu eye nigo besokirie ritang'ani koiraneria ng'a mbuya mono ase ogokororerwa ebaare yagenderere koba gekoba omochando ase egeka, korende nigo babwate ebirengererio ebing'ao igoro enchera ebaare eyio ere inse y'ecounty egendererete koroisigwa. Epaara eye mbuya nebango yaito tokonachwa, epaara yarosigwe, lakini epaara enchera yarosigwe, na epaara yarosigwe enchera ere embe, nonye no nonye na engineer bweka omonyene, timaeti gose oire returns ase egovernment ng'a okorire epaara eye. Ase eng'encho epaara, omochanga iga abegete, abegete amaroba, just amaroba boronge amaroba, na mochanga oywo kobekire totachiri, toigotachwa toigotachwa egere omochanga oywo ororekane ng'a omochanga noro oo. Gento bono bemurunganerie na komoboria omoMCA bwe chinsemo echi iga gwesokia rimo rioka na gokwanera igoro y'eng'ana eyio. Nyamaino ekero omochanga obekwa, igo twakana ng'a mochanga tobekirie amang'ana na ekobisi yaye, agatotebia oigure, mochanga ngocha ore omentwa, korwa erio chisimi igo chirimete pi, ntwana korwa nyamaino nchera akoria ati, iga aganyete naende 2027 inki agocha gototebia. Ase ensemo yende abamenyi abo aiga korwa ase ensemo echi iga bagenderere koba bakobaa omosunte ekeribe, gese ense eye iga enyare koba gekonyora obosibore bwaye, nigo besokire na koorokia ebirengererio biabo bitabwati okogokigwa nonya ng'ake. Ase bono bamomochirie omobunge bwe chinsemo echi iga omosike Clive Ombane Gisairo ase kering'ana nigo abombirie ase egeka bono. Twamenyire aa, ekero twaete engoko chikura, nigo yatotebetie ng'a Buna nkoira iga, nkobaroseria inde, nkobaretera ande omorero. Twaganyire omorero, ntwanya konyorora, ebi egento tokorora na ebibeya, na emesuma, ebi ebinyoro binde tokoigwa ng'a okorire amagenderero gochia maate gochia aywo, intwe ntwanya korora morero oywo nonye na erituko erimo. Bono rero nonye na amaguta etaya taiyo, abana baito basarekire amaiso ase eng'encho y'erioki ri'ebigenga. Igo tokomosaba before 2027 etaraika, tabase kwebisa ase matiang'i maega. Naende bamanyire gototebia ng'a babekire egetuo gaki gocha goaka chikura, ng'ai agocha goeta acha goake chikura ntobwati sitima, ng'ai arabeke chikompiuta ntobwati sitima, engoko eyio ng'ai eberete, tiga eche etorore emanye ng'a ng'ai agotobeka. Omoerio oye ase ribo nigo abananchi abaiga bagenderere koba bakoboria abarai abaiga, Kwaneki buna ngoesokia bare kerario, gokwanera amang'ana aya iga maiso ase ansa, rika bakoganya chingaki chie chicampaign, naboigo bagenderere kobariera chiira echio batari goikerania koreng'ana amo nabarabwo. Igo tokoboria abarai baria bare ase eserekari, chibesa echi nechiaito, ko ntwanchire mogotonacha chibesa echi, inki motagotoroseria egento ekiya naintwe buna abakenya naintwe togofurahia. Igo nkobasaba mokore ebinto bire ebiya, ekero ekero mogocha koboria omwananchi chikura chiaye, Na inwe mwanyora naki? Mbuya mokoboria mono inchikura chiaye. Igi nkoripoti rigetasini kia obwanchete kia Getembe korwa iga ase chinsemo echi iga chia Soko Huru Nyabiosi ime ya ewadi ya Gesima ebunge ne ya Bogitutu bwa Masabe ekaunti iga ya Nyamira inche igo nkorokwa Polycarp Okara.